Allez, là on dit à Zuf le Kouen, à Zuf le Wen. Alors déjà presque 200, on a dit le vidéo Wen, c'est le merci Wen, Zain Sfrahen, partagez, le Kimberly Shroll n'a qu'un glac, on est jusqu'au bout, comme le titre le dit. Chaunin Yathola, à l'attendant, Tsali Mlech, parce que je veux pas que les gens ratent un de ces détails, c'est important. C'est une chanson, Zain Yanan. أكش الشوا لقي الخداع الشوا لقي دار سلمة تاكوزاسيون دو موك دو ريسبي هذا نسيتي وتتغوش سا بارل دو سا مي شونسون والا انت تكتي جديد هنا تمثل انكرويابل انكرويابل سما تتفغ القميرة نفسنا نفس الظهر زيدي قومي سنا شكو شم هاتسي الفنك من مريد كذي تكليرة نفسنا نفس الظهر الله في الباقي شكشان حال سجل فنك من بريد كديت كديما I'm sick of
sevdiğime. Nefesine nefesime daha emredi. Yüzümün çıkışın her sevdiğimi kibre beni dikedi dikedime. Encore une fois, on est toujours là, on est encore vivant pour le moment. Hein, on ne sait pas ce qui peut arriver. Alors, vous savez, moi je suis un homme de parole et un homme déterminé. خلصت عليه وزرع على شو خدمة ما سقي ساكر اللي بروف الميدا سقي سولاجير باللي أين كني تخمم أفشو إيه خدم منك وإيش تاجي سقي توافضحت أون ضغر على كومنت ال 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 ميساج يدي توش جان أون تفك على كابتور ديكرون de la personne يدي توش جان quelqu'un qui fait partie du mouvement. Au moins, lui, Dargazi, il a dit la vérité, il m'a insulté. Ça fait quand même presque une dizaine de jours où Gennara est monsieur. Je vous promets, je dors avec des cachets. Un des saouda. Public, l'Aqsar. Tu vois les messages, mais c'est des milliers. Toutes les pages, une scène. Mais tu le couvais. Il faut faire la différence. Je pèse mes mots. Les pages de ces extrémistes, les publications et ainsi de suite. Rien n'empêche de les soutenir. N'est-ce pas, on laisse ça par respect aux martyrs. Et on laisse ça de côté. On laisse ça de côté, mais à le 20 avril, le mystère est chez vous. On a dit que le peuple kabyle a toujours été un peuple révolutionnaire et un peuple libre. Mais si nous avons dit que عاود خدمه دان لايف امين يتربي نقجان كوني حضور بي
سي با الكا صافي جالم ذو خري وخرا انا وقضاو كل نور صوضهم يا بلا ربي لو كان نروح على الاكستريم جو سوي ان نوم ديتيرمينيت زمير مالا سورتو لي بلون سورتو لي بلون ثاني نيغا ونتيد من الاخر راك نقارنوا عرب ولاش شو من الزمر ما غيك مو داين سفغا ولا عقال جوزي فريمون اباتو بوليتيكمون جوزي فريمون اساسيني الوغ سي بون كنا تلوم كانش تحت سوسمي مي الهوا ينتخذ ميم سي با ما فاغور مو جي في ان ساكريفيس بور لا كابيني بور لو بوبل كابيل ثورة القبائل السنة نكون ومازال كون السنين لي كومونتير نو نذ قيمة لي ديكلاراسيون نو نذ قيمة لي ديكلاراسيون نو نذ قيمة اين كي تخدم ما هذه قيمة هذه قيمة هذه قيمة الفدا انا ما زرنا كل القبائل كي كيزون افير خاطر ما تبغوا مزك يكونوا على البوفوار وزرع على شاديلين تمر تقبيل تمكاتو امكاتو غالي وزاري غارة لأن جيماجين ميم با جيماجين ميم با فهم كي أخذر ما من العراق نغا ملا سيرين نغا شي با وزاري غارة مكي أخذر داكور وزت في كم سا وطر سيرفو لي ستاقني أوكين انتليجنس أوكين سافوار فيفر أوكين بوليتيك دو باز ولاش لأن يوندي في كاربي يعني ميراس بي كالك بيخسان كتنا ضاحن كمو سوى قيل لما كي سون فريمون كومبيتان مساكي تو ساينا روال الله غالب بينوشي قيل لاني وساوان وساينا روال بور سيكسبريمي سي با غراف ماشي هذا الشغل بدول ماشي هذا الشغل يا دين الرب الذي مسلينا تروحون يا زمت والذي مسلينا تروح ازون توفي باش يوثن غلقها ولاش داشو سنخدمها مونسونج سور مونسونج يا راتورا ذي لي كومونتير نسنى يا ثمات اي يا راسك البروبليم الا من الصبح هكاك جو مسيو روندو كونت اون رياليتي تاكو مش تكا ولاش تروح هي دون ايدي تولي لي كومونتير تولي لي كومونتير تولي برسك سي لا ميم فراس كي روفيان اون ديري ميو سان ناكو سكي فيني دنا الغاشي كو تاكو سخم غارة باسكو كنت نغي النية ناكي عميروش شاك ميليتون ذي سام يسعى 50 لي كونت لي فو كونت جي فيريفي لي فو كونت وفير على ويداك إنك شاك ميليتون ذي سام يسعى 50 لي كونت إلا عبد ما يهدر يس كونترول با سكيف إذا نكتب كومنتير أكي إذا نكتب كومنتير أكي إذا نكتب دي كونت كونت إشانج دو كونت إلي كري دو لا ميم فاسون فهم ماكا سي بو سنة عسامي يعني مسولناك ومسهامناك باش نخدم انتو جور لامين فراز سورتو لامين فراز كي روفيان سوفون ذا شوت فا تسواني تا بزوان دان بسيكاتر اي ذو راو ابري جي ريفليشي انكور وغاو نوال جوا بروما ونو غاوال يا سوق الى سعان نلحق جو سوي مالاد جي بزوان دان بسيكاتر سي فري جي بزوان دان بسيكاتر جي كوتوايي كومام اون فامي politique enragée, j'étais contaminé, c'est mon droit d'y aller voir un psychiatre. C'est tout à fait normal, parce que vous êtes au courant déjà. Quand vous êtes enragé, alors vous m'avez contaminé, obligé de voir un psychiatre. Obligé, merci pour le conseil d'Ifkem. Mais quand je vous conseille, parce que tu vas aller bien, il faut que vous voyez un vétérinaire. Il faut que vous voyez un vétérinaire rapidement, sinon ça va être une catastrophe pour la Kabylie. Il vous faut des vétérinaires. Mes chers vétérinaires, Moussen Darwarwan, il faut les soigner, sinon ils vont bouffer la Kabylie. Et la Kabylie ne mérite pas ça. La Kabylie ne mérite pas ça. L'un l'Qbel Erben, l'un l'Qbel Issa Interrugzal, l'un l'Qbel Itznagan Sgoul. Alors les vétérinaires, faites quelque chose pour sauver votre Kabylie. Et en même temps, on a un doigt à l'arrière, on a un doigt très important. Vous avez un doigt à la guerre. انسي ونديك هو لاقي غا تدور ما كاكيك قراين وان يفو فار ان بسيكات ثرمتي دا لا مود الور سيت فراز سيت فراز لا ايتي يوتيليزي دون ميليو بوليتيك اكولي تسمحتي اون 94 ابري لا ديميسيون نفرحات مهني سي لو ار سي دي زاكيت كيس كيس باسي اسمي سي تخري طبيب الوقت اللي الناس يحملنا ذي نشرح بها سنة ميت سقسى ذا السلام كي لا فرحة كان يسقو اسمي في الدل طبيب وريو في مانيس وسمي في الدل بسيكاتر وريو في مانيس الو رمسي انا قد قرما اكاكي سافو كونسيرن سافو كونسيرن سا كونسيرن با ميروش
فهمك؟ مي ريان نونباش انك كنروح نزور ان فيتيرينير، كنروح نزور ان بسيكاتر، كنروح نزور ان فيتيرينير. هذايا كي سي لي شوز سون كلير. توكي ما تستحيم، توكي ما يتجم ترونكيل، تبغى ما يتسلسق، ما تزوجها وكذا بوعكواز بلا ربي، جي ريان نافوار افيك بوعكواز. دايور اسينيغ ميرسي اي فريد ساد اي سي تشاتي دنيف ذا قبيلي يا حرور، تشاتي دنيف يخمد ساكون فيديو سينيغ برافو. مي جي ريان افريد امسيو بوعكواز الياس الرحماني، جو فوزي بروبوزي كيلكو شوز كاع دار غير قجمة دار وكابيل، جو فوزي بروبوزي داديري و سي ار ان نو. مي ان شوز سيور اساكي قولا أرذو ديني أنا وابغي أذي لي عيدس أساقا وانت أساقا وعمي روسا وانت فضح السرس كان إلا ندين لذا أساقا وانت ديني على فان دي لايف كال كال موفمو إن دبغي غذا أذا ونا غذا فكا تزمرتي ويرض روحا أذ دو أفو تحويسات فهم مذلو يفلين أو دو سي أرين تقريب ثلاث فهم ما البومبات ستارتقى لفان وانت ديني على فان. En toute sincérité, je ferai ma déclaration aujourd'hui. Je suis dans l'obligation. Pour Akagin, Akinat Hadram, bien comme il faut Habismara, sous ce griffe des réseaux sociaux. Voilà. Voilà à quel point je suis franc, c'est pas comme vous. Khatar la kait, verum cheta. Aïssel skam siyaran, tachkam di siyaran. Wallahar le dernier digo. Ars di siyou le boa kozer de roha jounou. Otmskher taras el gaji. Otmskher taras el gaji. روحت كان يدوني السلاق، روحت كان يدوني ترونكيل، توالم بلي فوزيت على فاز فينال، فوزيت على فاز فينال، لا كابيلينا با بزوان دو فو، سنيكون، اتاسي ركازني تشمتن، ماشي يون، كيني، زين كارو، عندها دبانة، عندها دبانة، اكل كذوبات تخدم ما في الغاشي، زكوا سمي دنو الفن لي ريزو سوسيو، السنقر مثلا مور تقبيلي، تفكا ماس باتر، تفكا ماس خسار. Commentez dès que tu veux, il n'y a pas de souci. Car rien à les commentaires, vous pouvez être sûr. Atenja, je fais confiance au peuple kabyle à dans les commentaires pour vous découvrir encore plus votre comportement malsain, injuste et extrémiste et facho. Voilà. C'est comme ça. Le Kabyle te reconnaît. Voilà. Et Mathilde Kounoué Dini n'a pas de rochère. Je vois reconnaître le coulisse. بغا نروح على الوفل بغي غا نروح على ليراندي صافي تولا تعقد ما كوذي باش يدير لي ما كوذا قيمة غنسوى القهوة سي كوا سات اكستريميزم سي كوا هضر ثيمان ونسك ثيمان ولا المري يا را سي با بور نجوستيفيا ورثة وضل خدمات بور ايدي الموفمون من دمك إن كي داير نظاري واردين يا را غاساكي جفي على كوا بلو لوان كسا. J'ai défendu le mouvement. À chaque fois, il y a un dérègle le mouvement. Farhat Mahni a semé dérègle le mouvement. Salam Merouchi, si répondez, il fasse le kerkouch. Répondez à live Mazalith. Il s'est oublié de même Farhat, il n'a pas dit merci. À ce qui n'a même pas dit un mot sur moi, il n'a même pas dit. Il est militant, taisez-vous. À Merouchi, n'est pas comme ça. Ça fait confirmer, il fait un fous, un médecin. أم لونتورا جينيس صور سنيت كاتيتا جو لدي اون توت سانسيريتي خاطر لو كان لين يرقازن فريد فريد سعد اي ما ديفوندو لي دو سي ار ان ورا كيل بوان جو سوي فران جور ايمي جور ايمي سي ان انديبوندونتيست كي فام ديفون اوكان اوكان فوز توس كومبليس فوز توس كومبليس الوغ ساكي انا تسمع في الاول سماح نروحي ويفكا في اللون سماح عين خسرة في اللون سماح مي جو تيان اوسي اضرب سماح اثلا ثم الدم اما كونيسونس جامي رقم عثنيت جامي رقم عثنيت مي بالك هاد الشبار يباس نيا ديرا والو ام زوارو خالد تا زغارت هاك ما خالد تا زغارت ما لا كيرا لا بيريود وش ديفوندو الماك ما لا كيرا الدنيا في الحكايه ما سمحي توت ميز اكسكوز. Le deuxième, Karim Tabou. Karim Tabou, toutes mes excuses, mon frère. J'ai fait des vidéos, j'ai parlé un petit peu de toi sans te manquer de respect, mais apparemment, tu avais raison. Tu sens la chute carotte, zéro d'être le haut. Et que je me suis dit, sans aucun problème.
La troisième personne que j'ai attaquée sans pitié, elle se met dit toucher le Mac. Elle répondra ça 1 milliard de fois sans pitié. Amer disait, Amer Khoya, Amer Smahli, excuse-moi. Tu savais ce que tu fais. Kagé, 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 Fretz. C'est bon, c'est terminé. Men Kakoudouen, à la vie, à la mort. Aur ne me dit ni dit donit ni dit la carte. Parce que vous êtes malsain. ذن كات حقرم ذيك مات ونات حقرم تخدم 107 شوفرونس قريب الطيف غينا قريب الطيف الديابات ديال الكذب اي تسلسق ملي تيكا تفاروري ننسي ران وتسي غرا دوك يد الخير اي ترام اما لكن يتخدم مين كاين تخدم اي لي زوتر ميليتان او كادو متخدم ديجا او بارافون وتجي ميون يكون كان يقلهان يكون كان يقغران يكون كان يكسنن لا بروف اثن الفروين ونشر لو تيران. Vous n'existez même pas, vous êtes insignifiant, dites-moi le taqdaïlis. C'est moi qui vous le dis. Voilà. Tout le monde, elle a dit, elle a dit, la dernière nous gagne américaine, c'est une page, non, c'est un compte, là, je n'ai pas fait attention. C'est de chaud, on a dit, maintenant, après, elle a partager. Elle a fini de partager des commentaires, où il est. ويني دينا وشيكو راكين لماك هاي ما ثبرت تبتا واتي دي غرندي الوقت كيقيسي ناوينا كيقيسي قاد بتو وقين اسميس ايور ايور هاتا سايت مثل ماشي ديبو هات هات تاع لي كابتور ديكرا يا غليت في اللين ولا شي نويد يخدم مالا راكش مال لاباجيناس ولا بلي سي تاع ميليتون ايفال اشي تبارطاجي بوان با اذا قلنا ياك والله ارتب هدلض ايمانيك افيك لي لايف تكسر السر في العمري داكور ينايك ابري واكي كان اللي يخدم استقبالي تاك ينايك نو زالون اوكوبي دو توا اي دو حمد بركان ها فون نويزي او ماك ها اون بورت بريجوديس او ماك فوالا لو دوزيام ميساج لو ماك ا بيزوان دو لاميتي اي دو سوتيان دي كابيل مسلمان qui sont majoritaires. D'accord. Nous allons nous occuper de vous, de toi et de Ahmed Averkan. Voilà, le nom d'Aras Glina. Attends, le Mac a besoin de bande d'amitié, toujours la même chose. Les gens comme toi et Ahmed Averkan, vous êtes minoritaire à la cause vous êtes minoritaire à cause de vous le Mac est marginal il faut dégager et on va nettoyer. Ce qui fait la stratégie est la même. Ou à Gifkar a le haq. Il n'aide la stratégie et grand de l'Mak. Et quand vous avez dit qu'il y a un gène, on gêne parce que nous avons vraiment dragué l'Inselman. Nous avons dit qu'il y a un cadre de l'islam politique. Nous avons dit l'islam politique, ça ne les dérange pas du moment que je suis dit l'islam politique pour qu'il y ait une semaine à Gedev Gate. Tu me disais, à quoi il y a au nom de cet islam politique. Voilà. Après, Nech, Aya, bonne journée. Aya Mawak, hein? Ta carrière est finie le jour où tu as touché à notre prophète. C'est ce qui s'est passé. Où est-ce que tu verras? Squasmi, et Khadmaral, qui est Patherwan Mouhous, et Yahadmanakai. غلقني كثبورا كو دي زاتاك سكيمر نويس الحنارة اي مثلا مرتيك في لي ميساج يدوريض سا سوا
tu es de la direction. Ça, ce n'est pas des messages qui sortent de gauche-droite, ça c'est le langage des militants, des cadres, en même temps, qu'ils ont dit. Amérosh, il a touché à la religion, il n'a pas le droit. J'ai pas le droit, il y a une justice, non? Les islamistes contre Israël. J'ai pas le droit, ils vont m'attaquer. Ils m'ont pas attaqué. Et s'ils veulent m'attaquer, c'est leur droit aussi. Et Rahab Zabr, qui est notre Qbaylis TV, et Adadina, qui est notre Nanas, a arrêté de Saddam. Hamad Zabr, qui est notre Qbaylis pour eux. Femme, Khadim a bordel, a fait chouleg. Femme Zabr, qui est arrêté de Saddam, Qbaylis TV. Alors, sur un mail, c'est la différence avec l'UNTV. Ou laisse la différence avec l'UNTV. C'est la censure, c'est ne jamais à date. Quand même, il s'est foulé, ou dernièrement, il s'est oublié de mettre Ben Hamouch, il va y avoir des détails. Il va y avoir des détails. À date, il va y avoir le plaisir de mettre Ben Hamouch, est-ce qu'il y a quelqu'un qui a fait l'aise? Oh non! Un mec! Un mec! Un mec! Un mec! Un mec! Un mec! Un زرم تورا لاليونس هم كتشوا خذا عاد سين تورا لاليونس تورا لاليونس تشوا فضحد مبروك في اللنا لا كابيليا رابو إسلاميك كابيلو إسلاميك هاي عاد سنك عرب إني واقلا عرب عرب إني كان إثني جينين كابيلو إسلاميك ذا يجي ذا يجي قلان ذا يجي قلان ولا شيء النظام ولا شيء النظام ولا سيتم مساء شو انت سادة غيث مثلا نغني يسري كريتيك نغني سوي نور نماين نغني سي لي زاكوزاسيون تو تالور خدمة دين بيبليكاسيون خدمة دين بيبليكاسيون افيك لو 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 l'état psychologique que je me tape en ce moment où il génère j'ai le cœur qui est sain j'ai eu une petite pensée pour ma mère سوار مسكين بور يان جي بارطاجي سا فوتو ذي لا فوتو ني باش تزر مو كذاكي سيدي كريمينال دادا ونا ربي دادا ونا توذرت ذي لا فوتو ني كما ورحت تصغر من لي كوموند ورحت تصغر من لي كوموند ما داز كان كما يد سرسا اقعد لا فوتو كما داخلو سيركاي وتقدر نارا وقدر نوي كذا وقدر الور فوتر بروجي كابيلو اسلاميك باردون m'intéresse pas ni de près ni de loin. C'est pas ça ma Kabylie. Ma Kabylie, il est belle et rebelle, sans vous. Alors, je pense que j'ai fait une petite erreur. J'ai fait une petite erreur. De vous demander ma carte d'identité Kabyle. Je pense qu'il est là. اسميتي تخدم عفاكي جيتي لو سول شونتور سي سان جيتي فيير اي فيير دو فو مي اوجوردي افيك تو سكو فو مافي في جو مو ريكوني با اون فو سي تيرميني اون ني بلو فوتر كارت ديدونتيتي اي فو ابارتيان ا الى ابارتيان جوست ا فوتر موفمون الى ابارتيان با او كابيل رجعت زرمتي فوحلي فاش تخدم معها تاع هاذ هاذ هاي سي تيرميني فوالا تزرم ام كتب لي سي ميركازيت ام تتصاوض على ليكسترايب سي فيني بس لم دير كازنا بارتير دوجوردي سورتي دو ما باج وكذا كدير كي من الكل سورتي دو ما باج وتعوض غير تهضر في الاول وتعوض من هذا الدرم اسميو فوتي مو لابي كملت ذوك من نوغ نون كيف دروا اومور كملت تشرك من القبائل السلام غير قبائليا الا ندير كازن ثورا كراسا سات استوار يفون رياجير اكون في القنده في اللق اكون في القنده في اللق مي تروح ما تشرك من ميونه ذكر نميه يا خ زوار دفكا قروي تمس ايه او نوريغ سي كوا لي زاكوزاسيون او نوريغ سي كوا Bon, qu'est-ce que vous m'avez mis sur le dos et pour rien du tout. J'ai rien fait de mal. J'ai rien fait de mal. J'ai rien fait de mal. Et j'avais pas l'intention d'y aller au CRN. Ok? T'as qu'veilit? N'as t'as remis? N'as on d'avoir chinois? On d'avoir chinois? Mais t'as même le matin, j'ai mis la colonne vertébrale, j'ai mis la colonne vertébrale, j'ai mis la colonne normale, j'ai mis la colonne des victimes. Vous jouez les victimes. Aucun de vous
qui a répondu correctement à mes interventions, d'aimer à côté de la plaque, d'aimer soit des insultes, non, non, il y a aussi une question tout à l'heure. De la publication à Fima, tu as approché Boakwez, après tu as provoqué le Mac, pour que tu te librement. Ah, tu as dit, on a fait une publication. دي لا بوبليكاسيون كيما داروا ذاك كاع مي تستحي مالا مي رو ماركو تقدر مالا يما تون باش تقدر ميما ها ثاكي كلاغينات خاطر وين تقدر ميما سما شاكا تقدر مالا يما تون باش تقدر ميما شوني نروح عندي ما كيني يجي لنفلا وانا 17 اون شوني نروح عندي بابا يدمر السلاح بور فو ليبيري ماشي فرحات يقول لي سدرار بابا يقول لي سدرار الى ريان ديتو فرحات دوفون مون بير مون بير لا بري الماكي فرحات لا بريباري سي بون ويا صبح تمديث تا كريتي كيما تبلونيس زداو ذا انكور اون فوا ني غاون تا كيس تساوى ذا جانفيت مو جي با كريتي كيما تبلونيس انكور اون فوا ما تبلونيس سي مون بروفيت سي مون بروفيت ريسترا توجور باسكو ما تبلونيس تا ريفوليسيونير واليت وين البريزيدون وين تيسم سخن اون 96 ونروح لون جوستيسيير بحيث يدير الناس ارسا جانفيت مسيو فرحات مهني à s'incliner devant la mémoire de Lounes Matoub et de demander pardon à sa famille. Même s'il n'a pas demandé à Lounes de son vivant, il va le demander à sa famille. C'est correct, c'est noble. En nombre de principes et d'un charisme vraiment politique, il doit faire ce geste. Pour Malika, pour Nadia, pour Itwashut Lounes, à Sirem, et ainsi de suite. D'accord ? Maintenant, mon dernier mot, tu auras un dîner. Awigad yihmel. Awigad. يسان لما ندقي مش ما كنا ويغ دون الموفي شوما تمر تقبيلي وتسجل ثلاث تروح تمر تقبيلي وتسجل ثلاث تنطار إلى يون برقاز إلى يون برقاز إذا مست فاميلت يا غرام يخدم ثسرتيت يا رسور لو تيران يا ريت وحقر يا ريت ورقم يا راه ولا شيء نسخ دي من راه ويكذا كيما كان يخبر هناك سي نوتر امي بعزيزة الشباب كيف رجواندر اون ماس فوالا ان فري اوم ذي العمر مسكين وردي قبيحة ريوان فيف بعزيزة الشباب موا لا ويلا بزوان دو موا جو سري افيك افيك لو تروحو على لي فوازان مو جو ريست دون ما كابيلي فيف ما كابيلي فيف ما كابيلي فيف مون بوبل كابيل كا اثنين توريني غاونتي Bouazizet Chbib, là où il a besoin de moi, je serai à ses côtés. Madkoun, oui, elle est née à Denifet. Ah, ou si Mrilith. Nidhi la kharta nidhi dounis. Sikim Thimanoun, Qaz Thimanoun, Qaz Thimanoun, c'est beaucoup mieux. On est à 1400. Je vous quitte à 1400 et quelques. Djer kundi la hnat salwis. Idam gassir gilali. Serema. Ayit jim tranquille. Ayit karn, eh, wulf nkard Bouaziz, c'est un élément de service. Le niveau vraiment bas, le niveau c'est un aroma sauce, niveau bas, ou on a fait un mathmat en une ouane. Tu connais, voilà, je dis, il y a un chemin, il y a un azouan, les petits oiseaux. Ça va, vous gazez, c'est bon. Aïe, ah, Kemelet, Kemelet. Autre façon, c'est les commentaires, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, voilà. Je polémique pas, je parle dans le sens positif et pour la Kabylie. Nous connaissons les gens qui ont été en train de se faire. Alors, nous sommes en train de se faire. Mais les commentaires sont dans peu de temps. Dans peu de temps, nous avons été en train de se faire. Nous avons été en train de Je vous promets, ils vont demander des excuses dans peu de temps. Parce que vous avez vu que vous avez vu ça. Si vous avez vu que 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 vous Même parmi eux, mazal la noire de famille que je connais, à moi de le voir, c'est ma aussi. Parce que vous avez vu le naranjda. Vous avez vu le naranjda. C'est la kara, les personnalités, vous avez vu que vous avez vu la kara. Mais vous avez vu que vous avez vu la kara. Vous avez vu que Voilà. Parce que Bouaziz, avec tout ce qu'il a subi, Mskin, ou d'un tekara, ou d'un tekara, ou d'un tekara Mskin. Parce qu'il est sur le terrain.
ماذا وقذا كي حاضر ثمانون جافد ثمانون وماكسيموم القبائل جافد ثمانون سي بوكو ميو مولاش تروح من السفل بوريا داكار اذا مقاز ثير قال علي روح عاودي لهنا ارتيكل النظام ما سوس من هذا السوس ما كملن عاد كملها